Гуьлгер Тават. Заридин уьмуьрдин рекьикай, адан туькӀуьрунрикай бегьем малумат авач. Литературадин рекьяй КьецӀераг Муьзеффер Меликмегьамедова гайи макъалада чир жезва хьи, Гуьлгер Тавата ирид лагьай вишнисан юкьвара уьмуьрнай кьван. Ада вичин халкьдин гъейрат гвай руша хьиз, араб чапхунчийрихъ галаз кьиле фейи женгера гьикӀ са сердерди хьиз, гьакӀни са шаирди хьиз вич къалурнай. Сед хьана Алпандиз чилиз, угьарин цӀургъун атана, Билисандин цал чукӀурай, Мислиматдин цӀун атана. Амач гьахьдай тамни дагьар, раг кукӀвардай кӀун атана, Мислим лугьур чӀулав угьар алукьна мархъун атана. Атана чун ийиз кӀатӀха, гана вилик залан чӀатха, ругъалди хьиз хьана тугъар, кьуна шумуд гамни явгъар. Угьар, цӀургъун, пехъи, вервил, гурва хьиз чал хьана кӀевил. Кьуна шумуд кӀутӀал рекьер, кьуна шумуд чилердин кьер.